Tameidiau o Ymchwil TAR, ymchwil athro hyfforddiant gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Shmai? Shmai. Felly, croeso i raglen Tameidiau ymchwil, Gina Morgan ydw i, TAR Cymraeg Uwchradd, a mae'n bleser cyflwyno Mari heddiw. Felly, Mari, ti eisiau cyflwyno dy hunan? So enw fi yw Mari. Fi newydd gorffen cwrs TAR yma yn Prifysgol Met Caerdydd, a fi'n edrych ymlaen at dechrau swydd yn mis Medi. OK, wel, diolch am dy amser di heddiw, Mari. Dyn ni'n mynd i drafod nawr dy waith yn asyniad 2, iawn? Felly, fel ni'n gwybod, mae pawb yn gwneud asyniad 1 ac asyniad 2. Asyniad 1, chi'n cael thema gan yr hyrwyddwr ymchwil, neu gan yr ysgol arweiniol, sydd yn tipyn bach yn wahanol nawr i asyniad 2, lle mae dewis rhydd gyda ti. Felly, y cwestiwn cyntaf, beth oedd dy faes ymchwil di? Felly, oedd da ni llawer o ryddid i fynd ati i ddewis unrhyw beth o'n i moyn, ond nes i ganolbwyntio ar Strategaethau Llais 21 ac Ein Llais ni. Felly, cwestiwn ymchwil fi oedd i ba raddau mae tasgau a gweithgareddau wedi seilio ar Strategaethau Llais 21 ac Ein Llais ni yn annog cyfraniad yn y dosbarth. So pam oedd ti wedi dewis y maes yna, sef Llais 21? A hefyd, beth yw'r gwahaniaeth rhwng Llais 21 a Ein Llais ni? Felly mae Ein Llais ni wedi cael ei seilio yn fel Gogledd Cymru, lle mae Llais 21 yn fwy ar draws fel Prydain, yn cael ei ddefnyddio yn Lloegr hefyd. O ti'n gallu esbonio jyst tipyn bach neu na beth yw Llais 21? Felly mae'n strategaethau sy'n annog cyfraniad yn y dosbarth. Maen nhw'n meddwl bod llyfaredd yn hynod o bwysig, a'r ymgais wedyn i gynnal sgiliau llyfaredd ar draws yr ysgol yn mob gwers wedyn. Felly nes i ganolbwyntio ar strategaethau yn y dosbarth mewn Cymraeg. Felly pan nes i ddechrau yn yr ysgol clinigol 2, o'n i'n sylwi wrth ar sylwi bod mae Strategaethau Llais 21 oedd yn ganolog i'r gwersi wedyn. Sy'n wahanol iawn i'r ysgol clinigol 1, felly o'n nhw'n tueddol o ddefnyddio meddwl par i rannu yn fwy yn hytrach na ddefnyddio cyfres wedyn o strategaethau. Felly fi'n meddwl oedd e'n rili ddiddorol i fynd ati wedyn i ymchwilio'n fwy ac i ddefnyddio strategaethau gwahanol. So oedd y strategaeth yma na'r polisi yma ar lefel ysgol gyfan? Oedd e ar lefel ysgol gyfan, felly nes i ddechrau, nes i sylwi pan o fi'n arsylwi gwersi Cymraeg. Ond ar ôl siarad gyda'r mentor, nath i argymell bod fi'n mynd i arsylwi gwersi ar draws yr ysgol wedyn. So fi'n moyn gweld os oedd e'n ganolog i adran Gymraeg neu os oedd ar draws yr ysgol. Felly nes i arsylwi gwersi Ffrangeg, Saesneg. A wedyn nes i fynd ati i arsylwi mathemateg, achos bod e'n wahanol ddim yn ymwneud gyda llythrenedd o reidrwydd, ond nhw yn defnyddio strategaethau Llais 21 ar draws yr ysgol. Achos gyda sgiliau llafar, efallai bod chi'n meddwl am gwersi ieithoedd, ond mae'n llawer mwy na hynna, ond dwi'n? Achos wrth feddwl am y Gymraeg a bod e'n iaith leiafrifol, ac yn ymwneud gyda'r gweledigaeth Llywodraeth Cymru o gynnal, wel o gyrraedd miliwn o Llywodraeth Cymraeg, mae'n hynod o bwysig bod plant yr ysgol yn derbyn y cyfle i fynd ati i siarad. A wrth feddwl am ysgol clinigol 2, mae 64% o'r disgyblion yn dod o aelwydydd Saesneg. Felly, falle yr unig mewnbwn i'r Gymraeg maen nhw'n cael yw yn yr ysgol. Felly, mae'n bwysig iawn yn meddwl bod nhw'n derbyn cyfle. Da iawn. So, pan oedd ti'n mireinio dy faes ymchwil, oedd ti'n trafod gyda, fi ddim yn gwybod, gyda dy fentor, gyda'r uwchfentor, pwy oedd y bobl oedd yn dy gefnogi di pan oedd ti'n rhoi y maes at y gilydd fel bethau? Wel, pan gathon ni'r, yn y brifysgol, pan athon ni ati yn gyntaf i feddwl, yn syth o fi'n gwybod taw strategaethau Llais 21, achos oedd e'n amlwg yn yr ysgol. Felly, mewn cyfarfodydd gyda'r mentor, nes i fynd ati wedyn i drafod, a nathon ni eistedd lawr a ymchwilio gyda'n gilydd mewn i strategaethau gwahanol. So ti'n cydweithio gyda'r mentor? Cydweithio gyda'r mentor. A wedyn nes i ddewis ar dosbarth penodol a blwyddyn 7. Felly, dim mentor fi oedd yr athrawes. Felly nes i fynd at yr athrawos, nathon ni eistedd lawr gyda'n gilydd wedyn a trafod. Felly, o fi'n trafod gyda cyfres o bobl gwahanol, a nhw gyd fel yn trafod pethau gwahanol, a dden neis erbyn mewnbwn gwahanol, safbwyntiau gwahanol wedyn. Ac eto, o safbwynt amser ymchwil ac ymholi'n ysgol, ti'n cael amser i wneud hynna, oedd ti'n ffindio bod hynny'n fuddiol y ffaith bod cyfle gyda ti, yn dy amserlen i fynd a siarad gyda phobl neu arsylwi? Oedd yn bendant, nes i fynd ati, fel nes i wedi arsylwi mwy o wersi. Ond hefyd nes i fynd ati i edrych trwy llyfrau'r plant i weld pa strategaethau yn gyntaf maen nhw wedi wneud i wneud siŵr bod fi ddim yn ailadrodd wedyn yn ystod yr ymyrraeth. O fi'n edrych ar
llyfrau yr un disgyblion ar draws pynciau gwahanol wedyn. Da iawn, rhoi cysondeb i ti. Cysondeb a gweld wedyn sut o'n nhw'n datblygu mewn ieithoedd gwahanol yn hefyd ar draws pynciau gwahanol. Sut mae edrych mewn llyfrau yn profi sgiliau llafar te? Wel, achos mae angen tystiolaeth weithiau, felly o'n nhw'n trafod, ond mae trafod yn fwy na jyst siarad, oedd angen ymateb gwrando. Oedd lot o disgyblion wedyn yn hoffi siarad, ond nhw ddim yn gallu gwrando ar eraill ac ymateb. Felly, o'n nhw'n ysgrifennu, o'n nhw'n gwerthuso hefyd, o'n nhw'n mynd ati i drafod, o'n nhw'n gwerthuso sut o'n nhw wedi gallu trafod, oedd mewn i prawf llwyddiant wedyn i gyd-fynd gyda llyfrau. So bod y ffocws ar y llafar wedyn, chi'n plethu y sgiliau eraill sydd yn cefnogi i datblygu'r llafar? Ie, mae'n hanfodol bod y 4 sgil yn dod mewn, bod darllen, ysgrifennu, siarad a gwrando, maen nhw gyd yn cyd-fynd. A weithiau fi'n teimlo falle bod Athrawon yn cynllunio'n fwy ar gyfer y sgiliau gwahanol a dim y siarad. Achos mae'n eitha rwydd gweud i blant i fynd i drafod mewn pare, ond mae'r strategaethau Ein Llais ni a Llais 21 yn trial amlygu bod angen cynllunio ar gyfer llafar. A strategaethau pwrpasol wedyn i arwain. Achos mae disgyblion ddim yn gwybod lle i fynd, mae angen arwain trwy'r trafodaethau. Oce, so dwi'n siŵr fel rhan o'r ymchwil, oedd ti'n darllen ac oedd ti'n dod o hyd i ffynonellau gwahanol. So sut eis di ati i ddewis y ffynonellau oedd yn mynd i fwydo i mewn i dy ymchwil di? Felly, yn rhan o'r adran A, oedd angen neud adolygiad o lenyddiaeth. Felly, eis i ati, nes i ddarllen llwyth o bethau. A mae'n bwnc eang, felly oedd angen lleihau. Ie, dwi'n siŵr. Felly nes i edrych ar ffactorau oedd yn ymwneud gyda hyder a sut mae disgyblion yn mynd ati i gyfrannu yn y dosbarth. Felly, y ffactorau gwahanol oedd bod hyder, bod cydberthynas amlwg rhwng hyder, disgyblion a llyfaredd. Bod nhw'n gweld anodd iawn i gyfrannu yn y dosbarth o ganlyniad i'w hyder. Ond hefyd, oedd astudiaethau arall yn gweud bod mwyn cynyddu hyder, mae angen bod nhw yn cyfrannu yn y dosbarth. Felly mae fel rhyw gylchred a bod angen gweithio ymysg y cylchred. Nath Vygotsky wedyn, nath amlygu gofod datblygiad proximal, y gwahaniaeth rhwng y disgybl yn gweithio ar uniongyrchol a'n annibynnol o gymharu gyda y disgybl yn gweithio gyda arweinyddiaeth yr athro wedyn. Felly oedd hwnna'n bwysig i weld, achos wedyn pan ni'n mynd ati gynllunio fel athrawon, bod ni'n gweld bod angen y cynllunio tasgen ofalus mwyn arwain disgyblion a sicrhau parhad yn y dysgu wedyn. So, oedd gyda ti ymbarel llafar neu llyfaredd, ond wedyn o fewn hynna, oedd is-themau ymchwil. Ydw i'n iawn yn dweud hynna? Ie, so nes i ganolbwyntio ar sgaffaldio dysgu, wedyn y hyder, cyfathrebu, a wedyn o fewn hwnna, sut mae pobl yn mynd ati i ymchwilio ac astudio, felly oedd spiral Bruna wedyn. Oedd e'n gweud bod angen adeiladiad dealltwriaeth disgyblion, felly mae angen roi'r cyfle i nhw i drafod, ond hefyd bob gwers wedyn, mae angen cynnal hyn, a bod nhw'n cael y cyfle wedyn i adeiladu ar ei dealltwriaeth nhw. Felly, ar ôl sylwi, ar ôl trafod, ar ôl darllen, wedyn ti'n cynnal rhyw fath o ymyrraeth. So ti'n gallu esbonio beth oedd yr ymyrraeth, a sut eis di ati, beth oedd y camau? Felly, nes i gynnal cyfres o wersi gyda'r un dosbarth. Allai ofyn, so ti'n dweud cyfres o wersi, ti'n sôn am 3 gwers neu beth? Nes i wneud 4 gwers gyda'r disgyblion yn canolbwyntio ar strategaethau gwahanol. Felly, nes i fynd ati cyn yr ymyrraeth i gynllunio'r tasgau yma i gyd yn ymwneud gyda wedi seilio ar strategaethau Llais 21 a Ein Llais ni. Felly, oedd da fi siarad crys-croes, felly strategaeth lle oedd datganiad neu gosodiad yn mynd ar y bwrdd gwyn, a ddi disgyblion yn gorfod trafod am 2 funud. Oedd amserydd yn mynd ar y bwrdd gwyn a nhw'n trafod, a unwaith bod yr amserydd yn gorffen, o'n nhw'n cyfnewid partner, felly oedd hwn yn mynd mlaen, a o'n nhw'n cael y cyfle wedyn i drafod gyda llawer o blant gwahanol. Nes i wneud strategaeth A, B, C a Ych, felly bod grwpiau penodol, grwpiau o 4, a bod 3 disgybl yn trafod, a bod un arall wedyn yn gwerthuso, bod nhw'n derbyn taflen a bod nhw'n gwerthuso A, B, C, ond wedyn bod A, B, C, bod nhw'n mynd ati i ddilyn mewn i prawf llwyddiant a sicrhau bod nhw'n dilyn bod nhw'n dilyn reolau cywir wedyn. Felly, nes i ganolbwyntio ar 4 disgybl. Mae'n disgwyl bod chi'n dewis grŵp ffocws ac o fewn y grŵp ffocws wedyn bod proffiliau gwahanol. Felly, bod fi'n cael defnyddio'r dosbarth gyfan, nes i ganolbwyntio ar 4 disgybl yn y dosbarth.
Oedd un disgybl o'r ganolfan, mae ganolfan yn yr ysgol clinigol 2, felly oedd yr disgybl hyn dim ond yn dod i cyfres o wersi gwahanol, oedd yn penderfynu ar y gwersi, oedd e'n teimlo'n gyfforddus. Oedd 2 disgybl gyda anawsterau llythrennedd, ac wedyn oedd un disgybl mwy abla thalentog wedyn. So oedd wir amrywiaeth o fewn y grŵp ffocws yna? Ie, oedd e'n cynrychioli wedyn, mwy afref o disgyblion yn y dosbarth wedyn. Felly, nes i fynd ati i gynnal y strategaethau y medwar gwers wedyn. Y thema oedd hanes, felly o'n i'n ymchwilio casglu gwybodaeth ym mob gwers, o'n nhw'n cael cyfle i drafod, ond yn hytrach na bod nhw'n mynd ati i drafod mewn par, o fi'n defnyddio'r strategaethau yma wedyn. Felly, oedd un strategaeth arall, holi hwn a holi hon. Felly, o'n nhw'n derbyn taflen gyda 6 bocs a cwestiwn wedi cael ei ysgrifennu'n barod. Felly, o fi'n arwain o'r trwyddo, ond wedyn oedd rhaid i nhw fynd ati i ofyn i 6 disgybl gwahanol yn y dosbarth. A hwn wedyn yn sicrhau bod nhw gyd yn gwrando, ond hefyd bod nhw'n ymateb wrth ysgrifennu. Oedd e'n heriol i rai blant, achos bod y strategaethau newydd. Ond erbyn diwedd, oedd fi'n gweld bod hyder disgyblion i gyd wedi cynyddu, achos bod yna bwrpas i'r trafodaeth, o'n nhw'n deall pam o'n nhw'n gwneud y gwaith. A i rai oedd yn colli diddordeb yn gyflym, ond nhw'n gwybod gyda'r siarad crys-croes. Dim ond 2 funud o'n nhw'n gorfod siarad, a wedyn o'n nhw'n newid eto. So pa fath o ddata wedyn oedd ti'n casglu ar ôl cynnal dy ymyrraeth, i weld effaith hynna? Felly, oedd y taflenni, ar gyfer bob strategaeth, taflenni gwahanol. Felly, ar gyfer gweithgaredd A, B, C, Ych, o'n nhw'n gwerthuso, felly o'n nhw'n ysgrifennu popeth i lawr. A wedyn, o'n fi'n gallu gweld wedyn sut o'n nhw'n gwerthuso i gilydd, cryfderau nhw, oedd rhai'n gweud falle oedd rhai disgyblion yn dawel, oedd rhai wedi cyrraedd pob mewn i prawf llwyddiant. A nes i wneud tasg lle, cyn dechrau'r strategaethau, o'n nhw'n ysgrifennu lawr beth o'n nhw'n meddwl am hanes Cymru ar nodyn post-it. A o'n fi'n cynnal y strategaeth ac ar ôl o'n nhw'n ysgrifennu lawr eto. A nath nhw ehangu ar dealltwriaeth nhw yn enfawr rili, achos oedd gwahaniaeth mawr o'n nhw'n... Achos o'n nhw'n adeiladu ar dealltwriaeth nhw wrth siarad â gwahanol bobl, o dan o dealltwriaeth parod nhw, o'n nhw'n... Oedd jyst mwy o bethau. So, oedd yna wahaniaeth. Ac mae hwn yn gallu bod yn anodd, ond dweud, cynnal ymyrraeth, mae hwn yn ddigon ymarferol, ond wedyn y ffordd ych chi'n casglu data i trial profi unrhyw gynnydd, ac o fewn cyfnod byr hefyd, cyfnod byr o 4 gwers, sy'n gallu bod... Beth yw'r ymateb di hwnna, tymod? Y tro nesaf, os fi'n neud eto, licen i'n neud grwpiau ffocws, o fi'n gwybod bod hwn yn ymwneud mwy gyda moeseg. Ydy. Ymchwil. Felly, ond os fi'n athrawes, falle bydde'n rwyddach. Grwpiau ffocws gyda disgyblion, achos fi'n credu bod llais y disgybl yn bwysig iawn, a derbyn barn nhw o ran sut maen nhw'n teimlo tuag at siarad y Gymraeg yn yr ysgol a tu hwnt i'r dosbarth a'i hyder, a gweithio gyda pobl arall hefyd. Achos oedd rai disgyblion yn gweld yn anodd i drafod gyda cyfres o bobl, oedd wylltyn nhw jyst siarad gyda'r person drws nesaf gyda nhw, ond oedd fi'n ceisio gorfodi nhw i fynd ati i drafod gyda y pobl ochr arall i dosbarth wedyn. So beth oedd y casgliadau ti wedi cael o gynnal y gwaith ymchwil yma? Bo angen cynllunion ofalus fel athro neu athrawes, a bod nhw'n derbyn taflenni arwain nhw trwy. Mae'n amlwg iawn bod rai yn y dosbarth yn hoffi siarad yn fwy na'r gweddill, ond mae angen sicrhau bod pawb yn derbyn y cyfle, hyd yn oed os bod e jyst yn siarad gyda'r person drws nesaf, bod e ddim yn dod nôl i'r athro, achos mae llawer yn gweld yn anodd iawn i siarad Gymraeg yn y dosbarth. Ond hefyd, yr amser, mae'n eitha hawdd i fi ddweud, ond mae angen i bob athro i gynllunio yn ofalus gwersi. Does dim amser weithiau, felly falle fel adran, bod athrawon yn mynd ati greu un strategaeth yr un. Ac fi'n sylwi, pan o fi'n arsylwi, ond nhw gyd yn gwneud yr un strategaeth, ond oedd yn bach yn wahanol, felly mae angen gweithio fel tîm wedyn. A bod ni'n mynd ati i ddarllen, achos wrth gweithio gyda llais debyg i a darllen, mae'n helpu i fynd ati wedyn i greu tasgau gwahanol. So ti'n meddwl, gyda'r casgliadau sydd gyda ti nawr, ydy'r casgliadau yma yn casgliadau pynciol neu casgliadau mwy yn ymwneud ag y ddysgeg? Wel, nes i seilio fer y Gymraeg o ganlyniad i'r iaith, ond fi'n meddwl bod e'n gallu mynd ar draws yr ysgol, achos bod e'n fwy o siarad. Does dim ot beth yw'r pwnc, neu pa iaith. Mae'r sgil o siarad, mae'r
allu I siarad yn arf I ddisgyblion tu hwnt i'r stafell dosbarth. Mae'n gadlu nhw I fynegu eu hunain mewn ffyrdd gwahanol. A os nad ydyn nhw'n cael y cyfle yn y dosbarth, wel lle maen nhw'n mynd I gael y cyfle. Felly, fi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod pawb bod e'n cael ei lledaenu ar draws yr ysgol. So, wyt ti wedi cael y cyfle o gwbl I rannu dy negesau, I rannu dy ymchwil gyda, ddim gwybod, pobl yn mentor, pobl yn yr adran, neu yn ehangach yn yr ysgol? O'n i'n cael cyfarfodydd adran yn wythnosol a oedd un o'n nhw yn ymwneud gyda rannu ymarfer dda. A gan bod mentor fi'n amlwg wedi helpu, nath hi ofyn I fi rannu gyda pawb yn yr adran. A o'n nhw wedi gofyn wedyn os fi'n gallu mynd ati I rannu strategaethau, gan bod fi wedi cymryd yr amser I greu nhw. Felly, a wedyn nes I arsol I gwers o athro arall yn defnyddio'r strategaethau wedyn. Mae hwn yn profi effaith, ond dwi? A oedd hi'n gweud bod wedi gweld gwahaniaeth mawr rhwng y plant ar dechrau'r wers a erbyn diwedd. Maen nhw yn mwynhau siarad yn yr ysgol achos maen nhw'n cael y cyfle. Felly. So beth yw'r camau nesaf yn dy yrfa di nawr? Achos ti ar fi'n dechrau swydd newydd, gweithio fel ang, felly ti'n mynd I ffocysiadau addysgu, ond hefyd o ran yr ymchwil, beth yw dy gynlluniau di o ran datblygu disgybliau ymchwil? Felly parhau I ganolbwyntio ar llyfaredd y disgyblion hefyd. Gan bod fi'n gwneud lleoliad cyntaf fi yn yr ysgol fi'n mynd yn ôl yn mis Medi, fi'n meddwl fi'n mynd I gyflwyno nhw hefyd, achos bod llawer o'r plant yna does dim hyder gyda nhw, felly fi'n meddwl fi'n mynd I ddarllen mwy am llyfaredd, edrych ar strategaethau gwahanol, I gyd fynd gyda'r hyn fi wedi gwneud yn barod, a treialu, dyma'r amser nawr I treialu strategaethau gwahanol, I weld, achos mae pob disgyblion yn wahanol, felly mae'n bwysig gweld beth sy'n gweithio. A gan bod fi wedi canolbwyntio ar blwyddyn 7, fi'n teimlo bod angen I fi canolbwyntio ar bob blwyddyn a byddai'n cael cyfle I weithio gyda pawb ar draws yr ysgol, felly. A pa sgiliau ymchwil ti wedi datblygu eleni te? Yn enwedig yn aseiniad 2, yn cynnal ymyrraeth? Llawer o sgiliau wahanol, sgiliau weithio gyda athrawon arall. Mae'r lot yn nhw'n fwy profiadol, felly o dan nhw pethau'n barod, felly siarad gyda nhw, gweithio gyda nhw. Wedyn mynd ati I ymchwilio'n annibynnol, ymchwilio ar MetSearch, Google Scholar, a wedyn ceisio ffindo pethau Cymraeg. Mae'n anodd achos bod lot yn Saesneg, felly trawsieithu. Ond hefyd, gan bod fi'n canolbwyntio ar ymyrraeth, oedd yn bwysig iawn bod fi'n gwybod cefndir y disgyblion, felly proffil un tudalen, felly cydweithio gyda yr uwchtîm I ddarganfod proffil un tudalen y disgyblion, ac I ddarganfod wedyn yn gyntaf beth yw'r ffactorau sy'n achosi nhw effeithio nhw, cyn mynd ati I helpu nhw wedyn I ehangu dealltwriaeth wedyn. Ac wrth gwrs, Cymraeg wedi bwnc ti wedi gwneud gradd yn y Gymraeg, so ti wedi arfer sgrifennu yn Gymraeg. Unrhyw gyngor bydde ti'n rhoi falle I bobl sydd ddim mor hyderus? Fi'n meddwl mae lot o bobl a heb hyder, felly mae angen just trial ysgrifennu yn y Gymraeg a defnyddio'r geiriadur, cysill. Mae llawer o bobl allan I helpu. Bydd cydfyfyrwyr hefyd yn gallu siarad Cymraeg, felly gweithio a peidio bod ofn trial achos dyna'r unig ffordd yw mentro. A mae'r myfyrwyr arall a darlithwyr yn barod I helpu bob amser. Da iawn, oce. Un o beth arall ti eisiau dweud am dy ymchwil neu dy daith ymchwil te, Mawri? Mae wedi bod yn brofiad arbennig cael yr amser I drial pethau gwahanol. Ni yn fyfyrwyr, felly da ni digon amser hefyd, amser rydd I gynllunio, a dyma'r amser I drialu pethau newydd a gweithio gyda athrawon gwahanol yn yr adran Gymraeg, ond hefyd ar draws. Felly, peidio bod ofyn ceis fel trial pethau arall. A'r brofi'n allweddol. A'r brofi, Yn symud ymlaen. Diolch yn fawr am dan. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.